Lelo Panyasa Voice Box, Aboni Kalindo, Press Lobongo Chilabalawe, First the People, First Owanyadira Mango, the DC, Most Dangerous Child, akuti ndizomvetsa chisoni kuti dziko laling'ono ngati Malawi koma zipani za ndale zilipo zambirimbiri mwina kuposeranso tu 50. Zimene zimaonetsa munthu kuti udzifunse kuti zipani zimene zizi anthu akamayambisa zipani za ndale zimene cholinga chawo chimakhala kuti apange chani kwenikweni. Zimene zimangoonetsera kuti kuno ku Malawi ambiriwa they are after money, power and fame. Kuna kuti muchichewa anthu amene wawa chimene amafuna basi ndi mphamvu, chuma komanso tu kutchuka. Nkhani imene abwera nayo Aboni Kalindo ikuoneka kuti tu olemekezeka Vice President wa dziko lino Dr. Michael Usi aka Gordon Simoko akuweza kupeka kuti mkulu ameneyu afuna akayambitse chipani chake cha ndale. Ndiyete kale modzi pano Panyasa Voice Box timve kuti nkhani ya power, money and fame ikuyenda bwanji pano Panyasa Voice Box. Ndipo akamaliza Aboni Kalindo chonde ndi mwachisolowezi musaiwale kupanga comment maganizo anu in the comment section below pano Panyasa Voice Box. Ngati pali zinthu zimene zikuononga dziko la Malawi ndi mawu a power, money and fame. Power, money and fame ndi zimene zikuononga dziko lino la Malawi. The DC mwana woopsa kwambiri amene sindizembaisa chilungamo, ndipo ndilibe kunena kuti uyu ndi m'bale wanga, uyu ndi nzanga, uyu ndimacheza naye, ayi kapena uyu ndimamuziwa. Chilungamo chikafunika ndimangoching'amba basi. Ndikupaseni moni inu a UTM, muli bwanji inu a UTM kwina kulikonse kumene muli. Nafuna ndikukumbuseni limodzi ndi a Malawi nonse kuti tsopano yakwana miyezi 7 chichitikireni ngozi ya kuchikangawa imene idapha abale athu amene mpaka lero sitikudziwabe mayankho enieni. Ichi ndiye chilungamo chake kwa amene ankankonda SKC yo komanso amene amakonda azibale awo amene anali mu ndege yaja. Ndiye kuti mpaka lero akuapasabe mapemphero, akupemphererabe. Ndi chifukwa chake mama uno ndikufuna ndikupempheni inu a Malawi kunena kuti tisayiwalire kuti kunja kuno muziko muno tidali ndi Malemu Saulos Chilima, tinali ndi Ashaniru Zimbiri, tinali ndi many in uniform amene anamwalira limodzi ndi SKC kuchikangawa. Pamene tikukhala pano paziko, pamene ife tikudya nsima, pamene tikusangalala, tikumbukire kuti tinali ndi SKC amayi Shaniru Zimbiri Muluzi amene anamwalira mungozi ija mu ndege ya kuchikangawa. Mpaka lero mansala tilibe. Tinene kuti kwa amene ankawakonda anthuwo adakawakumbukirabe mpaka lero. Izi nchimozimozi mbanja mkazako kumwalira. Mamuna amene amamukonda mkazi wake atamwalira samakwatira nsanga. Komanso chimozimozi mkazi mamuna wake kumwalira akakhala kuti anali ndi chikondi chenicheni samakwatiwa nsanga. Ndipo akakwatiwa kapena kukwatira anthu apabanjapo amamudabwa mwamunayo komanso amamudabwa mkaziyo kuti kodi anali ndi chikondi chenicheni. Zaziwika sopano nditanena chaka chatha mu Novembala kunena kuti posachedwa pompano Gordon Simoko ayambisa chipani chake. Ndipo kuvuta kumene akuvutaku amene iyi waponda mwala Gordon Simoko wakumulanje sento. Koma anthu ambiri ankandinena ine kuti ndine wamisala, ndine wapachikamwa, ndine olongolola, ndine wamiseche, ndine osakonda anzanga, ndine osakonda kumulanje, sinimakhala ngati ndine wakonko. Ananditchula mayina osiyanasiyana. Gordon Simoko amene ankaoneka nthawiyo kuti analiponda apa ndipondepo wanzache uja otchedwa Mulimi. Koma ayi ndithu tikunena pano Gordon Simoko sopano zaziwika. Amalawi tikamakuwuzani zinthu muzikhulupirira. Tikamanena kuti siku lakuti kapena mwezi wakuti kapena kusogoloko kuzachitika zinthu zakuti muzikhulupirira. Nthawi ija ndi nkanena mu Novembala kuli mpungwepungwe kuja kumatchedwa ku UTM kunena kuti komatu
ndithu Golden Smoke amene waponda mwala ndipo atolera ma Eugene ma signatures ziko lonse posachedwapo mpano kuyambika chipani ombiri sanakhulupirire ndiye mwaziona lero sopano ndiye nchimozimozi zachitika zija kunena kuti munthu kusiya mpingo wa Roman Catholic ndiye ndikukayambisa wako koma ndikumadyesaso Ukaristiya ndikumaveka anthu uniform ya mu Roman Catholic ija china chilichonse chofanana ndi Roman Catholic ndio umangodziwa kunena kuti amene iyi alipo wamutuma ndi cholinga kuti asokoneze zosokoneza ichi ndi chilungamo kwambiri ndipo ndikudziwa kuti ena mwa iwo audio imene ikunyaseni kumene koma zikuchitika muno Malawi ndi completely nonsense ziko losauka ziko looneka laling'ono koma zochitika zache zazikulu ziko limene asogoleri amangoyang'ana za iwo sayang'ana za Malawi chifukwa kaziko ngati aka sindikukhulupirira kuti kangakhale ndi zipani zopambanira 50 for what ziko limene likulephera kugula mafuta tikunena panopa ukapita pa black market lero lindi 15,000 per liter 35 kapena 40,000 pa 5 liter ziko limene asogoleri yake akulephera kudyesa anthu awo ziko limene asogoleri yake akulephera kuchita provide ma essential needs kwa Amalawi lero ndikumakayambisa zipani zina umangoziwiratu kuti power money and fame ndiyo opsa kwambiri ndamva chisoni nditaona mamakaka ansalu akupangidwa nkhope ya nzangayo alipompo koma akulu ndipo Saulo Sichilima zikanakhala kuti akufa amazuka ndikumazala nkhulu nafe ndikumazaona zimene zikuchitika kuziko bwezi pano atagwesa misonzi kunena kuti inu anzanga munali nane kutero koma munkakhala nane koma mukuganiza izi mezi 6 7 kapena chaka mwina chikanapitapo tikanamvesa koma mezi 6 7 lero ndikukapangisa nsalu ndikukayambisa chipani chonse ndikuchipasa makaka ooneka kuti ndi a UTM penaso ukayang'anira chambali akumaoneka kuti ndi APP ndiye nkumafusa kuti kodi registrar of political parties amene amapereka chilolezo kuti iyi chipani chichachita qualify zonse tiyeni tichilembe sakuona kuti akuyambisa mkangano sakuona kuti akuyambisa nkhondo somano ngati iye corruption ikuyambira kumeneko chifukwa iyitu ndi corruption a sign of corruption komanso ndiye kuti kuseriko alipo wina aje akumutuma kunena kuti panga izi ncholinga kuti tisokoneze the southern region komanso especially kumulanje tikunena panopa lomwe Beroti muli zipani sopano zopambana zitatu kuli chipani cha chimwene che happiness kuli chipani chija chimachedwa cha ndaa ndiye kuli chipani chimene chisopano cha Golden Smoke chimene chiti chichidwe lonji posachedwa pompano ndiye ndikumanda bwa kuti kodi amene amapereka chilolezo kuti Golden Smoke akhale ndi chipani zina lake lomwero lakalero otafuna zacheyo komano makalazi yacho sopano kuchoka kwaja aotafuna zake yakale aja green aja ndikubwera ku makalazi ya PP ndi UTM imene isi nkhondo tikamanena kuti kuno ku Malawi andale amangoganiza za iwo andale saganiza za Malawi muonere pamene papa example yabwino ndi pamenepa kunena kuti andale athu samapanga za ife koma ife tili ndi vuto ngati ku Malawi kutero kwa andale wa amapanga zimene zizi ncholinga kuti amadziwa kuti ife a Malawi ndife anthu ombwambwana amatitola amatitenga ife ngati zisiru kutero kumuona makamaka azimayi kususuka muona athamangira kumene kwa akavale makakanyuwani aotafuna ine ndamva chisoni kwambiri kumanena kuti anthu timamukonda munthu ali moyo
kale lija Saulo sali moyo anthu ankachita kumamugwadira kumamupembeza kumamuonesa lavu koma amene anali muina seko ndi amene amuthawa ndikumusiya mwana wa anzawo olo kupanga kaulendo kongopita kuti tiyeni ifeyo a UTM ifeyo aina seko ife tipite tikapange mapemphero tikaone pamene panapanga ngozi nzathuyo oyi akakhala akubomako anyachewo amene akulamulirawo anapita pompo kukazala mtengo pafupitu koma kungonena kuti kapena bwanji ndikangoonapo panzanga uja oyi ndithu chikondi cha dziko lapansi ndi chifukwa chake anthu opemphera amanena kuti abale khulupirirani Yesu khulupirirani Allah khulupirirani Mulungu chifukwa ameneyo ndi amene amakhala ndi chikondi chenicheni koma tikasatira izi za dziko lapansi izi zosatira zake ndi zimenezi dziko ikonomi yake yovuta kwambiri andi ine ndikuthokoza kwambiri Donald Trump kuyimisa aid ku Africa including dziko la Malawi president amene wachita bwino kwambiri chifukwa ku Malawi kuno kuli katangale woopsa katangale pena pali ponse kuba zina ndi izi za ku National Statistical Office ku Zomba kumene kuli katangale kwambiri makamaka ku Procurement Department anthu abwera kumene koko abwera kuti azabe andi nzodabwisa kunena kuti iniyo kungomva nokha mmakutu mwanu mukuti ati contract ya 153 cars vehicles mapurado munthu akapereke kwa munthu mmodzi ini ndi nthawi imene ACB kapena ombudsman akanathamangira ku NSO ko akafufuze kuti chachitika ndi chani ndikuyimisaso contract imene chifukwa zikuchita kuonekeratu kuti pali za chinyengo koma ndiye kuti somwena nawonso ako anti-corruption bureau amanyambitapo kapenanso ako ombudsman ena ndi ena akumapasidwa zina ndi zina ndikumanyambitapo chifukwa ndizodabwisa kwambiri kunena kuti 153 cars ikaperekedwe kwa munthu mmodzi that's very, very unfair. Malawi munomo we joke too much. Malawi munomo we don't love this country. That is why Malawi akupitirirabe kumavutika. Andale anabwera panopo sakhala kuti azasinthe dziko ili. Andale anabwera kuti azalemere. Azalipange dziko lizakhale dimba lawo. Ndipo akalipanga dimba lawo iwe ndi ine tizivutika. Ndichifukwa chake kunena kuti zisankho zikubwera za Malawi musamale mukasankhe mosamala ndipo iwe waku Southern Region ukuyenera sunawe usamale uziona misonkhano yopita kodi misonkhano ndikupita ku chipani cha ndani ndikufuna ndikapange chani at the end of the day ndikufuna ndipangire dziko langa chani chifukwa zinazi zikuoneka kuti anthu enawa ni manjanjawidi anthu enawa ndi asatana apangana kuti akagawe mavoti tinanena tukale akufuna agawe mavoti a Eastern Region mavoti a Southern Region ndicho linga kuti satanayo amene ali oyipayo akaoneke victorious pasikulo akaoneke dolo koma mulungu wacha amene ndi muziwa ine mulungu wazatheka bwanji muzadabwa ndipo muisunge audio imene muzadabwa zimene ziti zachitike pasikulo chifukwa mulungu amalikonda zikoli choncho inu our World Bank chonde thamangani ku NSO National Statistical Office kuzomba kuli chinyengo kwambiri ndipo inali nthawi yokuti mupange kafukufuku wanu muone kuti kodi zimene zizikupita pati chinyengo zizikupita pena pali pose siko kako AI ma department ambiri madera ambiri ma ministers ambiri kukupangika zakatangale koma vuto ndifeyo amalawi timawasekerera anthu amene wawa timawapasa mpata makamaka azimayi ena ni maziphunzisi pamene zikubwera zisankhozi mukangoona 80,000 muyamba kumachita accept ndicho linga kuti mubere zisankho chifukwa cha 80,000 maziphunzisi ndino anthu omvetsa chisoni kwambiri
ndinu anthu omvetsa chisoni maziphunzitsi. You need to start to love your country now, osamangotengeka zina zilizonse. Ndinu anthu omvetsa chisoni. Anthu ena omvetsa chisoni ndi apolisi amene cholinga chawo ndichoteteza kuti ziko liziyenda bwino, koma iwo ndi amenenso amakhala pa forefront kumatenga nawo mbali kuti ati azilambira andale, azibera zisankho. Ena ndi ame amayenera azikhala nyutulo. Ukanena chonchi amanena kuti ukuchita ukulankhula nkhani zokhuza ziko, security ya ziko. Zimenezo zilibe ntchito, koma tikufuna kunena kuti ziko liziyenda bwino. Lero kumulanje kulizipani mulanje sendo kuzije ziyotemberedwa kwambiri. Abale registrar of political parties mukungotenga makalazi ya inyache basi. Ndija munapereka kalala ya DPP kuchipani china, mwapereka kalala ya PP kuchipani china, mwaperekaso chizindikiro cha chipani china kuchipani china. Registrar of political parties Malawi sazatenga. Malawi ndi ziko lotembereredwa kwambiri. Bonikalinda the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jezavela GT Mabuka, box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa.